empun dawi serahkan pada ahlinya. Dalam ayat lain ya, perintah Gusti Allah tentang masalah ketidaktahuan ini harus tanya kepada yang tahu. Ini ada redaksi lain. Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya kepada orang-orang yang tahu ketika kalian semua tidak tahu. Jadi ketidaktahuan ini mewajibkan untuk mengikuti salah satu mazhab. Wa ma'lumun iku perkara kang kinawuan annalladzina utawi setuhune wong akeh yastambiduna kan amrik dalil sapa alladzina ing perkara hum ya alladzina iku alladzina wong akeh ta'ahhalu kang podo ahli sapa alladzina lil ijtihadi mari ijtihad duna ghairihim ora liyane alladzina kama kaya perkara wa kang taima iku maksudun kang den geger fi mahalihi ing dalem panggonane ma. Suatu hal yang maklum bahwa orang-orang yang ahli dalam istinbat itu mereka lah yang ahli berijtihad. Di orang yang tidak ahli istinbat otomatis bukan ahli ijtihad. Berarti itu mustahil. Nah, ini masalah istinbat, masalah ijtihad, kemudian mustahil, nanti anten tempat tersendiri untuk menjelaskan masalah itu. Amal mustahidu anapun utawi wong kang ahli ijtihad iku fayahrumu mongko haram alaihi ngatasi mustahid opo akakli dumanut fima ing dalem perkara huwa kang utawi mustahid iku mustahidun wong kang ijtihad fima fihi dalem litamakunihi krono kongane mustahid minal ijtihad saking ijtihad alladzi kang huwa kang utawi ijtihad iku aslu taklidi pokoke taklid. Untuk tingkatan mustahid haram untuk bertaklid. Tapi ini mustahid mutlak gitu. Kalau bukan mustahid mutlak nanti ngikuti dengan mustahid mutlak. Makanya ada istilah mustahid madhab. Mustahid madhab itu pengikut madhab, punggawa madhab, orang-orang alim dalam satu madhab. Itu jadinya mustahid madhab. Contohnya kayak Imam Nawawi, Imam Rafi'i itu mengikuti madhab Imam Syafi'i. Nah, beliau ini yang dikatakan sebagai mustahid madhab. Orang yang paham betul dengan metodenya Imam Syafi'i. Lakinil mustahidu tetapi yang utawi mustahid al-mustahid kangge diwujud isyara ini lawan wujud biro syarat alladzi kang gagawa ing syarat sopal ashabu biro sanjuni Imam Syafi'i di awal idil qodoi dalam biro kawitan bab qodho iku mafqudun dan sebagai min nahwi sitti mi'ati sanatin awit padane 600 tahun kama kaya katerangan kala kang dikakit mas sapa Ibnu Shalah Imam Ibnu Shalah rahimahullahu ta'ala. Orang-orang yang memenuhi kriteria mujtahid mustaqil atau mujtahid mutlak, orang-orang yang mampu beristihad sendiri, ini sudah dianggap tidak ada semenjak 600 tahun yang lalu. 600 tahun yang lalu ini tingkatan mujtahid pun entek. Yang ada itu mujtahid mutlak ya. Yang sing boten nonton itu mujtahid mutlak. Sing kesehatan yang mujtahid fatwa, mujtahid madhab. Itu disebut. Hatta qala sayyidu ngendika sapa ghairu wahidin ora mung siji. Ngendikane innan nasa stuhune manungsa iku la ithman. Ora ana dosa iku mawujud alaihi ngatasi nas al-ana ing dalem saiki. Ora dosa bitakli hadzal fardhi kelawan nyuwungake iki fardhu ai buluhi darajatil
Di anan nasa karena sedune menungso kullahu masyarakat nas iku bulada biro kang kudu bin nisbati kelawan den bangsake ilaiha maring harujat. Wa fardul kifayah tu fardul kifayah fi talabil ulumi dal mulih biro ilmu iku la yutawajjahu ora den adepake apa fardhu kifayah ilal balidi maring wong kang kudu. Bahkan tidak hanya satu orang ulama, banyak ulama itu ngendika untuk zaman sakniki niki boten nyebabake dosa ketika boten wonten sing nyandak dugi derajat mujtahid mutlak. Karena sak ngandhapi tingkatan mujtahid mutlak niku wis tingkatane tingkatan bulaga, tingkatan halidun, budu. Tingkatan budu nek dibandingake kali tingkatan mujtahid. Dari sisi hafalan, dari sisi kepahaman, dari sisi keahlian pengambilan hukum dari Quran dan hadis niku kabeh sak isor. Nek sak isore kan budu, luwih budu. Nek boten dia omong luwih budu ya ora luwih ngalim daripada derajat mujtahid mutlak. Wa fardul kifayah fi talabil ulum la yutawajjahu ilal anidi. La fardul kifayah dalam masalah mencari ilmu ini tidak diarahkan kepada tingkatan al-alid. Lek fardhu ain itu kan mencari ilmu sing dimaksud niku ilmu hal. Ilmu hal niku ilmu sing dipakai setiap hari. Ilmu sholat, ilmu zakat, ilmu puasa, ilmu bermasyarakat itu sing fardhu kifayah. Nah, untuk memperdalam syariat itu sing fardhu ain. Fardhu ain itu ilmu sing keseharian. Nah, untuk memperdalam syariat ini hukumnya fardhu kifayah. Nah, fardhu kifayah ini boten diarahake tidak menjadi beban bagi kalangan-kalangan yang kemampuan intelektualnya di bawah para mujtahid. Jadi koyo kula jenengan iki boten termasuk kepatrapan fardhu kifayah memperdalam syariat sampai pada derajat ijtihad. Pokoknya penak sekali melu mawon. Pengen ngerti carane salat, maca surah Munajat, maca Safinatus Shalah, maca Safiatul Najah, dhuwur meneh maca Fathul Qorib niku cukup. Dan itu fardhu ain dalam masalah belajar sholat ini. Tapi sampai memperdalami itu betul fardhu kifayah itu. Berarti termasuk belajar nahwu, belajar sorof ini fardhu kifayah. Boten ngerti nahwu, orang ngerti sorof, boten dosa. Wis wonten sing mati. Langgar sak desa ora ono kabeh sing ndek nahwu dosa kabeh. Sak kampung ora ono sing ndek ilmu nahwu sorof kedosa kabeh karena itu fardhu kifayah. Ini untuk sing wis ngerti siji mawon niku gugurake dosane wong sak goyang. Karena ngomong bab siji niku liyane gugur dosane. Karena pendalaman ilmu hukumnya fardhu kifayah, nek ngaji niku hukume fardhu ain. Walaisa tan ora ono. Wal madhahibu piro-piro madhab al-madbu'atu kang tenut iku munhasiratan kang karikes bil arba'ati ing dalem papat. Bali jama'atin bali iku keduweni golongan minat ulama isang ulama madhahibu tebro madhab madbu'atun kang tenut aidon haliman. Kasufyanaini koyo dene Syekh Sufyan loro di Sufyan As-Tsauri kali Sufyan bin Uyainah wa Ishaq bin Rahuwaihi lan Syekh Ishaq bin Ruhaweh wa Daud Al-Dhahiri lan Imam Daud Al-Dhahiri wal Auza'i lan Imam Al-Auza'i. Madhab itu kata misalnya tidak hanya 4, tapi sing tercecer itu diantara ini karena tidak terbukukan dengan rapi karya-karyanya. Ini kata ini Imam
Sufyan Ats-Tsauri, Imam Sufyan bin Uyainah itu mustahid mutlak, cuman karyanya tidak sampai kepada kita, betul jelas. Terus Imam Ishaq bin Rahaweh, Imam Dawud Al-Dhahiri, Imam Al-Auza'i ini mustahid di luar Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi. Itu masih banyak tingkatan mustahid mutlak. Cuman karyanya ini betul terkumpulkan. Wa ma'a dzalika lan satane mengkono-mengkono. Wa ma'a dzalika lan satane mengkono-mengkono bani jamaah faqad sarraha mongko teman-teman menjelasake sapa jampun golongan ulama min ashabina kang tetep saking pira-pira santrine Imam Syafi'i annahu lawan sing lakuan iku la juzu rawana apa taklidu ghairil a'immati taklid liyane pira-pira imam al-arba'ati kapapat wa alalan padha ngilati sapa jampun dari yang mengkono-mengkono adabul jawas bi adami siqati lawan ora anane siqah niku kena den percaya binisbatiha lawan bangsake madzhab ila arba'iha maring piro-piro kang anduweni madzhab li adamil asani di ora-orane piro-piro sanad almani atikangga minat tahrifi saking muwahwai wa tabdil lan ganti. Ulama dari golongan Syafi'iyah ini menyatakan tidak boleh taklid kepada selain madzhabul arba'ah. Alasannya apa? Karena tidak ada jaminan untuk mengikuti selain madzhabul arba'ah bahwa itu betul-betul misalnya ada orang yang aku mengikuti madzhab Imam Sufyan Ats-Tsauri, ini tidak ada jaminan untuk membenarkan bahwa itu betul-betul madzhabnya Imam Sufyan Ats-Tsauri. Wonten sing ngaku saya ikut pendapatnya Imam Abu Dawud Al-Dhahiri, Imam Dawud Al-Dhahiri itu juga tidak ada jaminan kebenaran bahwa itu pendapatnya Imam Dawud Al-Dhahiri. Alasannya apa? Karena tidak ada sanad. Tidak ada sanad yang terbukukan dengan rapi yang bisa menolak semua bentuk kecurangan-kecurangan yang dilakukan oleh generasi-generasi setelahnya. Nah, oleh saat ini pemalsuan kitab itu luar biasa banyak. Baik dari kitab-kitab hadis, kitab fikih maupun kitab-kitab yang lain, tafsir, banyak diselewengkan, dipalsukan isi. Nah, ketika tidak ada sanad yang jelas yang dibukukan, ini tidak ada jaminan bahwa itu betul-betul mazhab imam yang diakui sebagai panutan. Bi khilafil madzhabi lawan bedane pira-pira mazhab al-arba'ati kang papat. Fa inna a'immatan mongko stune pira-pira imame madzhabil arba'ah iku badalu nyerahake sapa a'immatiha angkusahum ing pira-pira awake a'immah fi tahlilil aqwali ing dalem napa niku nyusun pira-pira pendapat wa bayani lan bertelake perkara sahabat akan tetep apa man angko ini saking wong kang ngendikake man wa malan perkara lam yasbut kang ora tetep apa man fa amina mongko aman apa ahliha ahli madzhabil arba'ah min kulli taghyirin saking saben-saben owah-owahan wa tahrifin lan muwayyi. Nah, berbeda dengan madzhabil arba'ah. Karena madzhabil arba'ah Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi mereka berusaha keras untuk menyusun
setiap kaul, okay, setiap kaul kemudian menjelaskan masa bataan ini, mana yang betul-betul ini kaulnya, kaul dari orang yang bisa dipertanggungjawabkan, mana yang tidak bisa. Ini ditulis kabeh. Ini sing rojeh, ini yang tidak. Ini pendapatnya ini silakan diikuti, ini pendapatnya yang ini jangan diikuti. Itu disusun rapi betul. Sehingga pengikut mazhab 4 ini aman dari bahaya perubahan, bahaya kecurangan-kecurangan dari generasi setelahnya. Makanya konangan terus ini. Ketika ada kecurangan, merubah isi kitab dari 4 mazhab ini mesti konangan oleh pengikutnya. Kenapa? Pengikutnya rata-rata punya kitab asli ini. Contohnya yang sudah kadung beredar pondok pesantren untuk kalangan mazhab Syafi'i. Niki tidak tersentuh oleh kecurangan terbitan baru yang dilakukan oleh kelompok-kelompok Wahabi. Contohnya kitab Al-Adhkarun Nawawi. Niki yang terkontaminasi kecurangan ini terbitan baru. Tapi sesuatu beredar, sing wis dibuani kiai-kiai kemudian santri-santri sing wis kadung mondok suwi iki kan duwe teks aslinya. Sehingga ketika ada perbedaan judul akan segera konanya, akan segera diketahui. Ziarah kubur Nabi kok sing anyar ziarah masjid Nabi, berarti langsung konanya. Nah, itu keuntungan mengikuti madzhabul arba'ah. Karya-karya itu betul-betul tersusun rapi, sungguh kadang beredar. Ini mampu menepis kecurangan-kecurangan perubahan teks. Wa alimu lan padha ngerti sapa ahluha as-shahiha ing perkara sahih minat dhaif saking perkara dhaif. Jadi jelas berbeda mana yang sahih, mana yang dhaif, mana redaksi sahih Bukhari yang benar, mana redaksi sahih Bukhari yang sudah ada kecurangan cetakan. Walidan krono anai iki fa inna a'immata orang di kosovo wahidin orang wong siji fil imami Zaid bin Ali ing dalam masalah Imam Zaid bin Ali rahimahullah. Inna hustune al Imam Zaid bin Ali iku imam jalilul qadri kang agung derajate, alim dikri kang luhur sebutane. Wa inna martafa'an angin pesine ilang opo asing opo persoyo bimadhabihi lawan madhabi al-imam Zaid bin Ali li adami tinai ashabihi krono ora anane oleh nemen-nemeni santrine Imam Zaid bin Ali bil asani di kalan berurusan pal madhabi mongkote biro-biro madhab al-arba'ah keempat iya ya madhab al-arba'ah iqbal masyhur tukang masyhur ala dalam saiki al-muttaba'ata kang den anut wa qasara tadi sapa imam kullin imam saben-saben siji minum saking madhab al-arba'ah li ta'ifatil kedue pandan min tawaifil islami kang tetep saking pira-pira pandan Islam dadi iku arifan kang den kenal bihaitsu la ya'taju lawan sekirane ora butuh sapa asa iku kang takon ora butuh andali asane menurut imam ora butuh ta'rifan perkenalan. Nah, contoh melih napa banyak ulama yang mengatakan sebenarnya Imam Zaid bin Ali niku imam yang tinggi derajatnya, bahkan imam yang sangat diidolakan pada zamannya. Tapi kemudian kepercayaan terhadap mazhab Imam Zaid bin Ali ini menjadi hilang karena pengikut-pengikut Imam Zaid bin Ali tidak ada usaha yang keras, tidak ada keseriusan untuk membukukan sanad keilmuan dari Imam Zaid bin Ali, sehingga banyak terjadi pemalsuan-pemalsuan sing seharusnya tidak masuk dalam sanad keilmuan Imam Zaid bin Ali menjadi masuk. Ini koreksinya sudah sangat sulit, sangat sulit. Nah, untuk mazhab yang 4 yang sampai sekarang kita ikuti, ini menjadi bagi setiap kelompok pengikutnya menjadi sangat familiar.
kabeh niku kenal. Wong awam niku nek Imam Syafi'i wis mesti kabeh. Imam Syafi'i niku imame mazhab Syafi'i wis mesti kabeh. Bahwa wudu kita ini wudu Imam Syafi'i kok ora ngerti nopo. Awam sekali nopo. Ngerti Indonesia ada 4 mazhab. Mazhab Maliki, mazhab Syafi'i dan seterusnya. Nomor bab zakat. Tekan mangsane zakat niku kabeh krungu. Ana 2 pendapat mazhab Imam Syafi'i sing nganggo beras, mazhab Imam Abu Hanifah yang memperbolehkan pakai uang. Misalnya Indonesia kan ngerti kabeh. Nanti menjadi sangat familiar. Bahkan pengikut Imam Syafi'i ini kasih kenal karo Imam Abu Hanifah. Karena sangatnya jelas. Nah, mbak ampun metu sing salah setunggalnya itu bahaya. Tidak mengikuti salah satu madzhabul arba'ah yang ngalaman sesat yang mungkin. Minum mazhab Imam Syafi'i juga